Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 26 tarík, 6 mac, 2021, cónibar. Dui tin bar gorí hoilé gom óibo, Allah furanin udda, bar no hoi din udda, kuar uçí aijja gofan. Yián óilde aziyar hóbor. KIA mazé mana gorí diyé házinna góttu no nelibolla, military fúza no boibolla. Unearthing goijjé dé hítarar, KIA mazé. Unearthing goijjé dé hítarar tower 10-12 wá zalai diyé. Sairgá Massam Roni mazé. Zagain dain Kelim Roni hoódde héçe militaryr gari tinnán zalai diyé, lori gari, korib 30 zonor foijjonto mout. Maramarir mazé. Sada zali no de, maijjé yó héçe. Mendele dain Mrong Kem Roni hoódde Rua Hong Gong Che Rua. Rua Hong Gong Che Rua buli. Manúic dui zonore dóriyore faní taní boi bazzo azzo ham gorí sole de eri. Fañs zon, 15 lak tiyar dóre gunari mager zin Arkanor mazé goijjé. Mamala hín. Allah Kuranot hoi diyé hotá hín. Toré zeén goríbou, ankarib, tui sai tak, hítare yián goráiyum. Toré ikká firai diyum. NUG government-e ICC zaibo hoódde, tara ukil tukil kereya goijjé hoódde. Kabi kabi kissú hotábattára fúnile kissú maincór áñcani óiye. Toi e politics, politics mani misá, honó imandari nái, sodor bodor gorí, háñt bañs 12 14 goríyore uitaré uggúa gas don, ettefakor uore no tákon. Yiánore hoóde politics. Toi politics yián fottí zone gorí no fare. Hás gorí imandar maincór ham ebbere no. Ham yián. Musolman hoóde ziín asé ínottí zuban gorur gúañda no. Wada gorur gúañda no. Tóile KIA mazé azinna háñtto bazottí lota bon. Háñtto bazottí lota asá zaba bon, sai kounsi zará asé, hítarar bossá wagaira boódde óile taráre farat goilto no dibo. Taráre azinna 7 baze lóti beinna 5 baze fán tuáñra farattún elagola gorí no faribá, farar mazé táa foribó. Ze ziyót asó híyót táa foribó, na elagola nái. Hín KIA uttor fottí mana gorí diyé dé. Ítara ze elakat ucúk gorér éçe. Tóile military ókkol zaiyóre héçe añáráre ziín goijjé uá Bormar military ttú fúza bicí táke. Toi fúza hín beggín oinno oinno zagar military ttú zodi giya tákileyó, gari gura táileyó, ítarattú théngari bicí, bicí duk. Fúza bicí táke. Toi fúzar mazé maincóre fúza ókkol tuládde zaga ziín hoór, iín óilde bekkín mura. Mura mani mura ar, eçe mura baade kiccú nái, bekkín mura. Tóile hínor mazé hédun kessú uán yián loiyóre, fañs átiyar furai loiyóre uçón cómbob noó. Gari asé, kessú zaga tará rasta báñgi diyé, hoilé hañdé maro, gari yóñtte eri. Héndilla. Te hétolla ítara ki goijjé? Maincóre de, manúic de kessú gulam uá, kessú manúic gulam. Azad fai baade yó kessú manúic gulam. Tóra gorí bol faibolla, samisai gorí faribólla buli óre gulam boni táke. Samisai gulam eriya. Tóile yían goríbolla buli óre zettó cúru goijjé, ítara nizor zan basaibólla, fuar zan údda hótom gorí dibólla buli óre jaiz asé, nizor fuar zan. Añár gán basi faillé gas táile gular homi no en hoó de. Ar óite fare jaiz nái. Yián tohóno engorí théla mari ki hoói farir niya? Ibá hoçé bái edde fusár gorí. Toi gas táile gular homi no. En hoiyóre eriya. Toi ítara zibá niki añárar elakar mazé hodún tabbe, nabbe, tumbe ókkol asé. Tarár OC raái no faredde tolla añí zinná háñtto bazílotte bon gorí di hoó tuáñra nela gola no goijjó. Yar bade nele de manúic uin, híinoré maron bade honó rasta nái. Híinoré maribálla bóli 8 bazílotte beinná 5 bazí bon gorí di za. Elakat no aiccó, no neilló, no goilló, zaré dekí taré maijjó. Nize basibálla zodi ar ekzonoré zodi muúnti aiyér de ibáre no osó, zibáre self defense en hoór. Tui maror, añí kaa gorír. Toré zodi añí mari nodilé añáre mari félaibi de yíanoré ót faiyóre añáttu toré mari diya foribó. Héndilla no maro. Añár faáti fúçai féla ódde tui. Toré zodi fúçai no félai, tóile mor faáti fúçi zaibo de yían ót faiyóre zodi tor faátoré añí fúçai no félai, tóile tui mor faát fúçai félaibi. Hétolla ki goré? Yíanoré self defense ingirazi mari diyé. Toi zesa ke esa. Uri aiyér de óile duñri za. Háñçi aiyér de óile tui duñri za. Te duñri aiyér de óile tui uri za. En hoódde harbar ibá. Anating goijjé de hítarar Mytel company, tarar Ooredoo company, eri de asé, tower foijjonto tarar elakar mazé táito no der. KIO zibá asé, híbaye. Wahimuni, eri de asé, Tonti Cerua, Cokgong Cerua, hoto dóilla gañor nam ókkol asé, e fara ókkol hínor mazé, ítara Mytel companyr, zedún Ooredoo companyr, zedún de asé military ókkolor, foicá hamade lain asé, tower bekkín zale. Uggúa tower banon ki 10-15 tiya dile fane. Bekkún zali di félaiye, yián. Zeçé niki ekkána Kelli Mruni hoódde, e yiánor mazé sai kounsir gari, militaryr 40-cán uçér goi, uçér goi de eçé hóbor fai duñri duñri aiyére. Tara rimotor bum ókkol buwá garail de bumin maijjé. Mariyóre tinnán gari de asé rasta yó hóraf gorí félaiye, tinnán gari de asé tara hótom gorí félaiye. Agottú osi no faro ódde óile osóne nai. Hasin sáfor zomanar mazé, unti, e de asé, Foñsahálir battir intu, maiyir theker inti, intu zaiyóre, OC táito Bormar nibi goli no fare. Maincé hoódde fúni diri. Toi, hintu zettót goli no faitto, ikká aiyóre ar kessú goríbar surot no táito. Toi, hintu fouji ókkol di itto. Ata hañsó udda beri no faitto. Nebi. Toi, aiyó de asé, tara aiyér din te agottú OC félai. Maronor mazé ítara gari fúçaiyóre baade maijjé yó korib taráttu de asé 40 zon foijjonto mani moijjé en hoóra, sai kounsi ola, mani military party, ar pitu ye hoódde hítarattú yó tin zon moijjé en hoór. Yián PDF or zibá zimmadari asé, dinor 3 baze, asórottú baade goríyoré, asóror age goríyoré óiye de eriya. Toi PDF or duútiya zimmadar zibá asé yíanor, híbaye yián céña gorí diyé. Mendele nai Imran Kemroni hoódde yíanor mazé manúic zedunuwa, manúic dui zonoré ziín niki faní boiyé de, faik boiyé de, hoódde gariya, hodún lebar manúic. Rastattú dóri añára Ruáingga ókkolóre ziín goijjé. Arkanor Mok sorkare añára Ruáingga ókkolóre ziín goijjé. Mok sorkaror intú gúriyóre military hoóde ibá hontú gúri hoikká zargói hísab asé né? Inde gorá foré de na, ítara de durot táa de na. Kiyólla? Eçé ar gua eçé félai diyé, eçé ar gua eçé félai diyé. Te eçé ki soler de? Solail de musolmanoré loi faile ar bicí solail uwa kanun. 299 solail. Te héçe zaiyóre íba cúru goijjé deri. 15 lak tiyar dóre gunári maigge bóle 5 lak tiyar dóre diyóre azur ói aigiyé, hóde dekíle mari felaiyum, zagói inte abbar no dekíbam. NUG ola ICC zaren hoódde, tará céni keriya goijjé en hoódde, Doktor Sasaye hoódde hotá. Doktor Sasa hoódde añára céni keriya goijjí, 915 zon manúic maijjé, fara zali diyé, gór zali diyé, goru sóol fura di felaiyé. Toi dahait ókkol ín. ICJ tó zaibou, ICC tó zaibou. Ítara. Hítara zibá niki uggúa giya no goré, ki no goré. ICC r mazé át no goré Bormáye, híbar mazé át goríbou ítara. Toi goródde hoóñtte tarare zudi sorkar manedde óile na, tarare sorkar manibó no bazi. Hoilla gila añti óite, E óite Z foijjonto uitar átot, har átot? Min Aung Hlaing. E óite Z foijjonto tar átot. Ín háilla dúilla ókkol, bahól ókkol, sit no fade étalla baáre loi zai, baáre zaiyóre hó, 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 hó gorédde, duñredde. Kiccú nai ínottí. Háito bát foijjon nai. Toi hítara zaiyóre hó hó gorédde, ítarare sorkare en hoibó niya, biccác de no lage. Aiyédde Septemboror mazé zudi Jenivar mitinot tarare sorkar buli hoiyóre Amin Shah gore, zare Shah gore, hítar uore uçíbo din. Héçe yó zudi NUG olare frecá goijjé en hoilé, kuñre funor mazé petrol tel diye hoó de, kuñre funor mazé petrol tel zole beci, fure beci. Petrol tel dile hono fure de no, petrol diyóre oinno dóra diya fore. Óite fare fure, ar dite no sai. Honi giya abar yián sual gori aiyó, hoilar bazi ókkol. Ehón deikká deikká Facebook, Mesbuk loi lombor tombor loi sede bede roi giyé de. Ó bái, tuñí honnúa, tuáñre ekka forisoy gora forer, tuñí honnúa ekka hoi aiccó, na salam, na dua, na kiccú, na tar thíkana, na te honnúa yiáno no hoibó. Ó bái, tuñí honnúa, tuñí ekka forisoy di aiccó. Ar Rohingya báiyain ókkol, hom se hom añí folana farar folana, añár bafor nam Maáboiccu, añár nam Abdul Cukkur, añár fuar nam Motolob Azi. Ekkán ekkán nam no hoibá né tuñí? Tuáñr nam hoi, tuáñr thíkana atta fatta hoilé, tuáñre gom lailé ekka telifónot firai dilo. Kumottí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.